Eh, piti! Lervi! Lervi! Eh, vinn sa, atas enn pou mwa. Eh, ki ou pe santi, vinn la. Ale, atas sa. Dousman. Bourzwa. Sa se pa enn soutien-gorz, bourzwa. Eh, ki ou mank komanter ou pe fer la? Atase trankil. Ok? Wi. Bien bon. Bon, nou ena enn bel responsabilite la. Bien, wi. La nou pe al kwi manze pou dimoun la. Bizin serye. Ki dimoun? Pa bizin ou kone ki dimoun nou. Pe kwi manze sa enn kou. Korek? La mo kit enn travay dan to lame. Enn sel. Enn sel. Ok. To trans sa pwason la. To konpran? Wi. Hein? Wi. To konpran la? Ki to va fer? Savedir mo pran pwason la. Wi. Wi, lamizik nou transe. E to pa fer manz nom pou to fami la. Pran enn kouto, koup, koup sa pwason la, netway li, koup li. Ale. Korek? Ale. To konpran la? Wi. Ale, atake. Ale, sa se bon. Foutouk est présenté par Eagle Brand. Hey, pwason la pare? Wi, wi. Ale, ale. Ah, pitann sa. Hey! Tann ki to le! Atann, mo vini la. Eh, pa sa fer nanye trankil isi. Bon, laboutik la ferme, zot pliye. Mo pe vini la, papa, o. Vey sa, mo vini, mo gete ki li pe rode. Ou konpran la? Vey li. Wi, vey li. Ale. Ale, mo vini. Sa trot manz mo pwason, kouyon. Fizi kote la, eh? Ki fer? Pa kapav stop sel, twa. Pa kapav stop sel. Kalme, kalme. Nou te brile, brile la. E ta, to bril mo pwason! To bril mo pwason, mo ti donn sa madam Koukoule, to pa kapav fer enn travay, to marite. Te sa ti fer la, papa, o. Ki to pe fer la? Fouf! To soufle, fouf! To anvi soufle, to sot divan mwa, to sot divan mwa. To sot divan mwa, to vinn deryer mwa. To pe sa kanar, mwa. Eh, piti, sorti la! Sorti la, ale mo touy twa! Sorti la! Bril sa kari pwason la. Ki mo pou al donn madam Koukou la, papa, o, eh, mo kari pwason. Ti ena enn ti karay, enn ti pwason ki dans ladans, li ti pou Koukou, Lervi, Foutouk, ki ti kokin sa. Ale twa, Foutouk, inpe. Foutouk, Foutouk pe bizin al kwit. E twa, Foutouk, inpe. Foutouk, Foutouk pe bizin al kwit. Enn, de, trwa, so tabliye.